la ruisseau. Mère, tenant de toi l'orgueil essentiel, ta fille, tu l'aurais entre toutes choisie. Bel enfant dont le cœur ingénu s'extasie, n'aime rien de vulgaire et d'artificiel. Moi, je dédaignerai tout art matériel, car de toi j'ai reçu l'ardente poésie, de ton esprit subtil que le beau rassasie, comme tu m'as donné tes yeux emplis de ciel. Et c'est toi que tu sens en moi lutter, poursuivre le but, toi dont la voix charmante qui m'enivre murmurait comme un ange auprès de mon berceau. Telle, aux humides prés, la naïade ravie, dont le sort incertain est celui du ruisseau, rêveuse, en flot d'argent voit s'écouler sa vie. Oublie, ô ma mère, le vent chasse les feuilles rousses, mais je te charmerai par des paroles douces. Voici de pauvres fleurs qui tremblaient sous les cieux. Toi, tu les trouveras charmantes entre toutes. Et mes chants seront beaux, puisque tu les écoutes. Et ce jour terne et gris sera délicieux. Qui le sait mieux que toi? C'est ainsi depuis Ève. Notre mère toujours est folle de son rêve et s'amuse au babil les enfants querelleurs. Tu n'as pas de soucis pourvu que tu nous vois, car tu sais oublier pour les plus humbles joies les ennuis de ta vie et les pires douleurs. Les colombes, puisque jusqu'à la fin et même autour des tombes, la famille se serre et s'unit avec foi. Aimons-nous, mes doux vers, ainsi que des colombes, ouvrent leur aile blanche et s'envolent vers toi. Prends ces oiseaux pareils à la neige candide, qui trouvent déjà l'oubli d'ombre voilée. Après avoir brillé dans un azur splendide et plané dans les cieux de mon rêve étoilé. La muse, enfant craintive, et que le monde lasse, vient dormir à tes pieds sur un méchant coussin. Ma mère, écoute-la te parler à voix basse, et cache en souriant sa tête dans ton sein. Car elle, lorsque ma sœur et moi, dans les forêts profondes, nous avions déchiré nos pieds sur les cailloux, en nous baisant au front, tu nous appelais fous, après avoir maudit nos courses vagabondes. Puis, comme un vent d'été, brisant les fraîches ondes, mêle deux ruisseaux purs sur un lit calme et doux. Lorsque tu nous tenais tous deux sur tes genoux, tu mêlais en riant nos chevelures blondes. Et pendant bien longtemps nous restions là blottis, heureux. Et tu disais parfois, oh cher petit, un jour vous serez grand, et moi je serai vieille.
les jours se sont enfuis d'un vol mystérieux, mais toujours la jeunesse éclatante et vermeille fleurit dans ton sourire et brille dans tes yeux. Les baisers, écarter mes cheveux comme vous le faisiez, lorsque ce front livide était plein de rosiers, et que ma pâle joue était encore fleurie, et venait y poser votre lèvre chérie. Car bien qu'ils soient déjà flétris, nos cheveux d'or, nos mères de leurs doigts les caressent encore, et toujours les baisers célestes de leurs lèvres savent guérir nos fronts brûlés par mille fièvres. Primaire, tandis que les voix du foyer murmurent pour vous égayer et que le feu brille dans l'âtre, déjà, fugitif et discret, derrière la vitre apparaît le rire du printemps folâtre, impatient, avec raison, de nous donner sa floraison. Voyez, on dirait qu'il s'ennuie de ne pas prendre son essor, et qu'il montre ses ailes d'or, encore frissonnantes de pluie. Ô douce mère, c'est pour toi que cette nature en émoi fait rêve à sa longue paresse. Et, complice de ton rimeur, elle vient t'offrir la primeur de ce rayon qui nous caresse. Lisse, sans tache, oui, quoique les soupirs, les pleurs et les sanglots, vers tes yeux soient montés, amers comme des flots. Chère âme, ton amour céleste nous demeure, toujours épanoui dans ton âme qui pleure. Sous l'orage, le ventel, le lys glorieux, toujours vend son pur calice vers les cieux. Garde encore, meurtri, sa beauté souveraine, et rien ne fait de tache à sa blancheur sereine. Fleurs d'hiver, oui, quelques fleurs d'hiver, et c'est tout. Leurs corolles ne s'ouvriront pas, mais leurs boutons ingénus te ravissent, ma mère, et mieux que des paroles, évoquent les jardins que nous avons connus. Oh, notre cher moulin, devant nos yeux éclate, parmi nos souvenirs gracieux et pensifs, un éblouissement de roses et d'écarlate, et les deux pièces d'eau, la verdure, les ifs. Nous voyons tout, les dieux de pierre, la rocaille, et je te vois riante, les cheveux flottants, avec ton léger voile et ton chapeau de paille, et si belle au milieu d'un triomphal printemps.
douces larmes. Si vous ne voyez pas le front de votre fils, accablé sous le poids de la science amère, et si pour vous l'enfant que vous berciez jadis reste un enfant pour vous, ma mère, laissez-moi m'enivrer de votre douce voix, qui fut ma poésie, ma première fête, et puis, m'agenouillant ici comme autrefois, sur vos genoux poser ma tête. Je veux redevenir ignorant, je le veux, et revoir, oubliant mes plaintes étouffées, ce temps vous passiez dans mes petits cheveux, un peigne d'or, comme elle est fait. Votre main sur mes yeux alors me consolait. Je m'endormais, ravi par toutes vos caresses, faible, heureux, souriant, nourri de votre lait, de vos chants et de vos tendresses. Oui, je veux y penser encore, si je le puis, et rêver près de vous, comme j'avais coutume, aux bonheurs envolés, car je n'y bus depuis que le dégoût et l'amertume. Vous me disiez, mon fils, un jour tu souffriras. Pour t'épargner un peu les mots que je redoute, laisse-moi te cacher aux méchants dans mes bras. C'est que vous le saviez sans doute. Les baisers que plus tard, hélas, je recevrai, devaient toujours servir à cacher un mensonge. Ceux que vous me donniez étaient bien les seuls vrais. Oui, les seuls. Maintenant j'y songe. Mère, laissez-le-moi dire ce mot charmant. Eh bien, oubliez tout, rien que pendant cette heure. Car si je suis heureux encore pour un moment, c'est quand j'oublie et quand je pleure. Ta voix, j'aime ta voix, jamais je ne m'en ressaisis. Ma mère, ton regard, plus doux que l'Orient, tout enfant, me faisait rêver la poésie. Et tu m'as entrouvert les cieux, en souriant. Si la forêt m'accueille en ses gorges hautaines, je te l'ai dû, c'est toi, mère, qui m'as appris à m'enivrer du chant rythmique des fontaines, songeur de la nature et des cimes mépris. Je savais les doux mots que notre esprit savoure, mais pour charmer ce peuple attentif près de nous, c'est toi qui m'as donné ton âme et ta bravoure. Embrasse encore ton fils qui pleure à tes genoux. Silence. Pour baiser la prairie, le ruisseau dormant, qui déroule ses moires, un beau rayon frileux glisse furtivement parmi les branches noires. Les fleurs veulent fêter le jour qui nous est cher. Parmi les vertes mousses, leurs corolles s'entrouvent au milieu de l'hiver, sous des haleines douces. Ah, que la terre en deuil retrouve son trésor et tienne sa promesse, puisque tes vieux enfants s'éblouissent encore de ta chère jeunesse. Tant que tu nous souris au regard adoré, où le nôtre se plonge, nous n'avons pas vécu, nous n'avons pas pleuré, le reste n'est que songe. Tant que nous te pressons dans nos bras tour à tour, notre âme au loin s'élance, et nous oublions tout le reste, ivre d'amour, de joie et de silence.
sourire. Oh mère, ton sourire enthousiaste et fier brille de clairs rayons comme un soleil d'hiver. En vain l'âge est venu, le temps qui nous assiège a touché ton front pur et ne l'a pas blessé. Mais triste de blanchir tes cheveux, a laissé délicieusement fleurir leur douce neige. Ah, dis-moi, le sais-tu pourquoi tes 60 ans ont la grâce charmante et vive d'un printemps? Chaque heure sans repos nous pose de son aile, chaque instant nous trahit, et les nobles amours sont pour notre visage un dictame, et toujours y mettent doucement la jeunesse éternelle. La brise qui charme les fleurs, le seul zéphyr, froisse la blonde mer de flammes et de saphir, dont le chant retentit près des belles Florides. Mère, tes yeux aussi réfléchissent l'azur, c'est pourquoi tu seras pareil à ce flot pur, qui reflète le ciel et qui n'a pas de rides. Aurore, jusqu'à toi, mère, divinement, nos vœux s'envoleront dans un rêve charmant. Tu le sais, tes enfants silencieux t'adorent, que les bois dépouillés et les cieux qui se dorent veillent sur ta demeure avec un soin jaloux. Que le soir, que les jours et l'ombre te soient doux, car tu fis ton bonheur de veiller sur nos âmes. Grâce à toi, depuis l'heure obscure où nous pensâmes, notre matin riant, céleste et couronné, brilla comme une aurore. Et tu nous as donné l'amour du beau, par qui tout s'éclaire et flamboie, et ta bonté fidèle, et ta force et ta joie. Exil, en cette courte vie, hélas, où rien ne dure, comme l'absence est triste et qu'elle semble dure. Chère âme, je n'ai pu, en baisant tes cheveux, te donner mon amour, mes chants, mes pleurs, mes vœux, et t'offrir un bouquet de pâles violettes. Ah, dis-moi, le chanteur des fraîches sodelettes, car réchauffa ton souffle en son frêle berceau, le courtisan du lys sans fleurs et du ruisseau t'enverra son baiser dans un verre où respire son amour comme un souffle harmonieux de lyre, et sa caresse tendre, et son âme et sa voix. Mais ne me vois-tu pas? Si, mère, tu me vois. Quand la neige tombant sur le coteau qui penche, avec ses doux flocons a fait la route blanche. Regarde-moi, donnant la volée à des vers frémissants qui, malgré le souffle des hivers, avec des cris joyeux s'enfuiront tout à l'heure dans la blanche lumière et dans le vent qui pleure. Calme et pensif, auprès du clair foyer rêvant, et caressant toujours les strophes, mais souvent m'interrompant de suivre au hasard ma chimère, pour me dire que fait là-bas ma douce mère. Les oiseaux, oh mère, que toujours adore mon orgueil, ma pensée en rêvant s'envole jusqu'au seuil
de la maison riante où la nuit tu reposes. Là je te vois, devant le mur vêtu de roses, ou sous les arbres dont le feuillage mouvant pleure, et dans le matin frissonnant et vivant, tu vas, animant tout de ta grâce infinie. Ma nourrice au beau front, mon âme, sois bénie. Ce n'est qu'un songe, hélas, entre nous, ô dormant. Sont les villes sans nombre et leur bourdonnement, le temps, les nuits, les jours, le silence, l'espace, les collines, les bois, les cieux, le vent qui passe. Mais les oiseaux légers, voyant que je suis loin de mon nid, les oiseaux rapides auront soin de saluer, fuyant vers la lumière, celle dont la vaillance dans mes yeux d'or étincelle. Ils diront, comme nous, l'humble poète obscur est un esprit ailé qui s'en va dans l'azur. Prêtons à ce rimeur nos chansons fraternelles. Pour l'an qui vient, il nous en fera de plus belles, quand les abeilles d'or voltigent sur son front et sur sa bouche. Puis, mère, ils regarderont l'aurore qui se lève et le jour qui va naître, et, joyeux, ils viendront voler sur ta fenêtre. Feuille morte. Eh bien, si dans mes jours arides, tout fut mensonge et vanité, je vois ton calme front sans ride, qu'à part la sérénité. Mère toujours belle et chérie, qui m'a donné l'espoir, la foi, l'amour, ma voix souvent flétrie, et jeune pour parler de toi. Parmi le tumulte des choses, les jours peuvent fuir pas à pas, en effeuillant nos pâles roses. Les ans ne te vieillissent pas. Mais laisse-moi que je t'admire. Sur ton visage qui sourit, d'un imperceptible sourire, brille la flamme de l'esprit. Ô mère, par qui fut bercée mon enfance, le temps moqueur, en passant la vite froissée, mère adorable de mon cœur. Ton regard où le mien se noie, après tant de jours égrenés, reste encore la meilleure joie de ces yeux que tu m'as donnés. Mère, le mot qui nous console, de nos trésors anéantis, c'est toujours la même parole qui nous endormait tout petits. Je m'enivrais, mon cher mensonge, d'espoir vainement caressé. Que me reste-t-il quand j'y songe? Tu m'aimes, c'est bien, c'est assez. Je suis à l'ombre insaisissable. J'ai vécu, j'ai chanté mes vers, j'ai fait des escaliers de sable pour atteindre les rameaux verts. Mais il fallait des mains plus fortes, et mon bras, vers le ciel tendu, n'a trouvé que des feuilles mortes au lieu du laurier attendu. Ici-bas, où rien ne s'achève, où chaque espoir tombé s'enfuit, toutes les roses de mon rêve, ces feuilles, au vent de la nuit. Mais ce bien charmant et suprême, ce talisman qui me défend, ton amour est resté le même. Pour moi, ton fils. Non, ton enfant. Toute mon âme, depuis le jour où je suis né,
Songeur que Dieu voulut élire pour unir son chant obstiné à la mystérieuse lyre. Tu m'as aimé, tu m'as guéri, tu m'as donné dans tes alarmes, avec ton lait qui m'a nourri, tant de chers baisers, tant de larmes. Par toi j'ai pu vivre et penser, tu fus ma nourrice et mon ange, et moi, pour te récompenser, qu'ai-je à te donner en échange? Pour toi, source de tout mon bien, gardienne attentive et charmée, je n'ai rien, pas même ce rien, que l'on appelle renommée. Je n'ai rien, lorsque c'est mon tour, je n'ai rien, cœur brûlé de flamme, que ma tendresse et mon amour. Je n'ai rien que toute mon âme. Pour nous deux, pour un jour seulement, faites rêve à ton martyr. Sois comme je te vis, au sourire et douceur, lorsque ta chère voix qui me berce et m'attire enchantait le réveil de ma petite sœur. L'absence, la douleur, le mal ne sont qu'un rêve. Les cœurs n'ont pas aimé, n'ont pas souffert en vain. Oh, crois-le, Dieu nous rend tout ce qu'il nous enlève, et c'est là son miracle éternel et divin. Celle qui nous charma comme une aube naissante, celle que tant de fois tu nommes à genoux, et qui pour nos regards voilés semblait absente, pendant que nous pleurions est ici près de nous. Je l'entends cette heure aussi douce qu'amère, où nos anges pensifs nous voient occupés d'eux, me dire tout bas, prends dans tes bras notre mère, mon frère, et donne-lui des baisers pour nous deux. Il nous voit. Les cieux semblent déjà vivants et rajeunis. Je sens venir, du fond de l'ombre enchanteresse, le souffle de nos bris amis charmeresses, dans le triste silence où nos cœurs sont unis. Pareil à des oiseaux frissonnant dans leur nid, en nous des souvenirs de joie et de tendresse. Pleure, le vent d'une aile errante nous caresse, ma mère, et ce n'est pas moi seul qui te bénis. Car du séjour divin caché sous tant de voiles, sitôt que sur nos fronts s'allument les étoiles, ceux qui sont dans les cieux nous regardent pleurer. Ils nous voient dans l'attente et dans la solitude, et leur lointaine voix tente de murmurer, comme pour mettre un terme à notre inquiétude. Zélie enfant. Si j'étais le savant ouvrier dans la main, créer à nouveau notre âme et le sourire humain. Sur sa toile vivante et de rayons fleuris, je peindrais pour nous deux, ô ma mère chérie, le portrait de ma sœur enfant, et j'y mettrais sa grâce et la beauté divine de ses traits, si charmants et si purs qu'une clarté sur elle flottait dans ses yeux semblait surnaturel. Car je la vois, si douce et le regard s'y prend. Elle avait la pensée écrite sur son front. Et tu disais, voilà mon rêve et ma folie. C'est elle, mon enfant, ma petite
petite Zélie. Butinant au hasard dans l'herbe et le temps, elle était rayonnante à l'aube du matin. Elle courait dans l'herbe épaisse, vers les saules, du ruisseau, les cheveux flottant sur ses épaules, grave, heureuse, portant des fleurs et les bras nus, levant sans embarras ses grands yeux ingénus, distraite, et cependant regardant quelque chose, et sa bouche avait l'air d'une petite rose. Leurs lèvres, quand vient le jour pareil au jour, de bonheur et d'orgueil en fête, où ta mère pleurait d'amour en contemplant ta chère tête. Quand venait le jour où tu vins, comme Dieu l'exige, au mystère, de la clarté des cieux divins, aimer et pleurer sur la terre. Alors, pareil à l'exilé, qui, lorsqu'il revoit sa patrie, marche tranquille et consolé. Ce jour-là, mère, hélas, meurtrie, je vois ma sœur au front charmant, et les 2 yeux bleus de mon père, et ce n'est pas moi seulement qui dit à ton oreille, espère, de nos fronts endoloris, que les vaines craintes s'envolent, tous ceux que nous avons chéris, à la même heure nous consolent. Pour nous rendre forts et joyeux, leur cœur, leur esprit, leur bravoure et leur souffle silencieux vivent dans l'air qui nous entoure. Dans le parfum léger des fleurs, une vague haleine soupire. C'est leur voix, à travers nos pleurs, glisse un rayon. C'est leur sourire. Et pour que leur calme baiser nous réchauffe ces douces flammes, je sens leurs lèvres se poser délicatement sur nos âmes. Les absents. Mais, puisque le temps, ce farouche oiseleur, a dévasté les nids de notre joie en fleurs, puisque nous gardons toujours dans nos mémoires ce qui fut emporté par les jours dérisoires, eh bien, songeons encore à nos bonheurs si courts, l'absente que nos yeux pensifs cherchent toujours, et mon père endormi, tous ces deuils, la patrie, saignante encore et dont la voix sanglote et crie, pleurant en nous, pareil à la plainte des mères, font que même nos jours de fête sont amers. Pourtant le gai printemps aux lèvres corallines vient et pose déjà son pied sur les collines. Bientôt, demain, chassant la neige et le verglas, il épanouira les grappes des lilas. Une brise, déjà folle et pleine d'ivresse, flotte, je ne sais quelle invisible caresse, nous effleure. Voici que les airs tiédis ont un souffle embaumé qui vient du paradis. Vois les cieux frissonnants, clairs, une joie immense, charme l'azur, et tout nous parle de clémence. Comme un jour, ô mère, agenouillée sous tes chères prunelles,
je dis adieu. Seigneur des clartés éternelles, puisqu'elle a tant pleuré, mon Dieu, bénissez-la. Puisque sa chère fille à vos pieds s'envola, pendant ce long tourment des heures douloureuses, accordez-lui par moi des minutes heureuses. Ainsi je prie ayant, comme un bon ouvrier, le désir de gagner quelques brins de laurier, pour parer de renom ta vieillesse adorée. Je voudrais, conquérant l'immortelle durée, que fleurissant toujours malgré les noirs hivers, ta mémoire pût vivre à jamais dans mes vers. Et pour moi, qui te dus cette grâce de naître, poète, quand ton souffle a pénétré mon être, alors que je te tiens serré entre mes bras, j'oublie en un moment la haine des ingrats, les peines, les soucis de cette courte vie, et la gloire d'un jour vainement poursuivi. Et je me trouve heureux, puisque je me souviens qu'au milieu de tes mots désolés et des miens, nous avons conservé dans notre vie obscure notre affection vraie, indestructible et pure, et que nous la gardons comme un clair diamant, et que tu répandis infatigablement, ainsi que d'une coupe inépuisable et douce, mère, sur mon cœur fier que rien ne courrouce, tes consolations, ton adorable amour, et que ce demi-siècle a passé comme un jour. Vers le ciel. Élevons nos regards vers le ciel adouci. Mère, c'est dans un jour, pareil à celui-ci, que ta mère, éperdue, en ses ferveurs étranges, te voyait, en dormant, sourire pour les anges. Dans ces premiers jours de printemps clairs et doux, le souffle de nos morts chéris est avec nous. Il caresse nos fronts et nous dit à l'oreille: voici que tout renaît, que tout se réveille. Qu'après l'hiver jaloux qui dépouilla leur front, les bois luxuriants bientôt reverdiront, et que renouvelant sa riche broderie, la terre au flanc vermeil sera toute fleurie. Mère, ils parlent ainsi, car ils suivent nos pas. Ils ne nous laissent pas, ils ne nous quittent pas, mais attentifs, voyant nos peines amassées, suivre dans nos yeux l'ombre de nos pensées. Ils ne sont malheureux que de notre douleur, puisqu'ils ont déjà pu sentir leur vie en fleurs, naître et s'éveiller comme un renouveau splendide. La vérité n'est pas notre front qui se ride, c'est la bonté de Dieu qui nous laisse entrevoir au lointain la lueur sereine de l'espoir, et qui nous versera le bonheur sans mesure dans les cieux frémissants que sa prunelle azur. Il nous rendra dans mon père et sa grave douceur, et le rire ingénu de ma petite sœur, car le Seigneur n'emplit d'ombre la forêt verte, et ne sème des fleurs sur la plaine déserte, et ne fait rayonner sur nous le soleil d'or, que pour nous dire: enfants, patientez encore. Vos ennuis sont amers et vos jours difficiles, mais je vous vois, je songe à vous. Soyez tranquilles. Pourquoi seul? Eh bien, mère, prenons les souvenirs si doux, le temps où tes enfants jouaient sur tes genoux, ta mère qui savait encore, comme on espère, la grandeur, la bonté charmante de ton père,
et le mien tout amour, comme je le revois. Le fond Georges vermeil où se mêlaient nos voix, et ma petite sœur qui passait dans les herbes, avec sa bouche rose et ses grands yeux superbes, et ses cheveux si fins dans la brise envolée, ce triomphe éclatant des bleuets dans les blés, et tes enfants jaseurs qui, lassés de leur course, tous deux se genouillaient et buvaient à la source. Oh mère, plongeons-nous dans ce flot, revoyons les peupliers, les eaux tremblantes, les rayons, vos projets merveilleux, tout ce temps où la vie de pourpre et d'or était comme une aube ravie, jetant ses feux rosés dans l'azur rempli d'yeux. Prenons ces souvenirs, ce passé radieux, qui devant nous comme un riant matin flamboie. Renouvelons-nous dans ce trésor de joie. Même quand le printemps neige sur les tilleuls et resplendit, pourquoi nous sentirions-nous seuls? Puisque, gardant toujours au nôtre nos tendresses, nos baisers, notre amour, nos meilleures caresses, nous n'avons pas des cœurs lâches ni paresseux. Et puisque, plein encore du cher esprit de ceux qui revivent baignés par les clartés divines, nous les sentons vivants encore dans nos poitrines. Extase. Ouais. Dans un pareil jour, tu naissais. Du ciel bleu, une âme libre ouvrant ses ailes au mystère. Pour venir lutter, vivre et souffrir sur la terre, quitte l'azur céleste et les astres de feu. C'est qu'ayant le bonheur immense, elle a trop peu. C'est qu'elle ne veut pas le goûter, solitaire, et qu'une voix d'enfant qui ne pouvait se taire, déjà parle à cette âme, heureuse aux pieds de Dieu. Tu naissais, et ta mère, et ton père en délire, penchés sur toi, pleuraient, essayaient de sourire, et, moment ineffable et que rien ne corrompt, tous les deux, pleins d'amour, d'orgueil et de folie, en leur naïve joie, ils admiraient ton front, et couvraient de baisers leurs petites zilies. Le jardin. Mais qu'il soit béni, le grand jardin de fleurs, qui vit, petit enfant, ton sourire et tes pleurs. Là, ta mère aux beaux yeux, jeune et pleine de grâce, chantait des chansons de nourrir sa voix basse. Ton père, sérieux, te prenait dans ses bras, et t'écoutant, ravi, dès que tu murmuras, disait: oh, frêle enfant, il faut veiller sur elle. Et c'était entre eux deux une folle querelle de lutter pour donner une joie à tes yeux et de savoir lequel t'obéirait le mieux. Oh Dieu, le temps s'envole ainsi que des fumées, emportant loin de nous les âmes bien-aimées, nos rêves, nos désirs, tout ce qui nous fut cher. Le froid du soir qui tombe entre dans notre chair, et cependant toujours les voix qui nous émurent, comme en un vague songe autour de nous murmurent. Elles ont la douceur sereine de l'espoir, et nous les entendons qui disent au revoir. Nos anges, dans cette ombre où notre pas vacille, nous regardent souffrir d'un œil doux et tranquille, tandis que leur vol mystérieux nous suit, au-dessus de nos fronts éveillés par la nuit, nous voyons l'avenir sortir d'un sombre voile, sous la nuit, et grandir comme une blanche étoile,
Oh, sois heureuse, et quand frémit l'aile du soir, songe au cher cœur avec le plus tranquille espoir, car un pressentiment céleste nous enivre dans cette solitude où nous les sentons vivre. Nous voilà tous, mère, nous voilà tous, moi ton fils, qui te faite, et celle qui pour moi Dieu lui-même avait faite, et l'enfant doré qui porte dans ses yeux un monde qui s'agite, encore mystérieux. Et toi, tu nous bénis, ô ma chère nourrice. Ô mère, que toujours l'espoir en toi fleurisse. Nous ne sommes pas seuls à baiser doucement. Tout est calme ou lui comme un éclair charmant. Car lorsque dans le ciel grandit l'aube vermeille, les murmures étouffés de tout ce qui s'éveille courent sur les arbres nus et sur les clairs eaux. L'air est plein de frissons des ailes des oiseaux, et des âmes des morts et du souffle des anges. Celui vers qui toujours monte un flot de louanges, et qui de nos douleurs a fait des voluptés, nous dit alors tout bas, voici l'heure. Écoutez, plus faible qu'un vol d'abeilles sur les mousses, nous entendons les voix qui nous semblaient si douces, jadis, car rien ne meurt. La tombe n'a rien pris de la clarté sereine et pure des esprits. Et Dieu, qui les créa dans leur splendeur première, n'a pas fait du néant avec de la lumière. Nos proies, ô ma mère, emportant nos pleurs et nos dangers, les ans s'en vont, pareils à des oiseaux légers. Et dans la nuit en deuil que les soleils essuient, nous voyons frissonner leurs ailes qui nous fuient. Cependant rien n'est faux et rien n'est décevant. Tout ce qui nous fait vivre en nos cœurs est vivant. Et, malgré la tempête affreuse et les tourmentes, le passé, tout rempli de visions charmantes, comme un rêve indécis berce notre sommeil, et nous laisse dans l'âme un rayon de soleil. Hein, gardons bien, gardons comme de saintes proies tout ce qui fuit de nous, les douleurs et les joies, les mots qui nous charmaient, les cris mélodieux, les chagrins étouffants, les retours, les adieux, les gais soleils brillants dans la campagne verte, le souvenir saignant comme une plaie ouverte, et l'aile de la brise et le parfum des bois, les chants, les pas, les jeux, les sourires, les voix. Et quand l'ombre nous gagne, emplissons-nous d'aurore. Mais hier, c'est demain rien qui veut éclore. Vois ta fille et ton fils à tes genoux, et vois notre Georges qui t'offre avec ses petits doigts ses fleurs, et parle-nous tendrement caressé par ses grands yeux de flamme où brille la pensée. À celle qui me voit, tu le voulais, hélas. J'ai relu ses feuillets, comme si tout à coup, tremblant, je m'éveillais. Tous nos chers souvenirs dont la douceur m'attire ont ravivé ma foi triste, mon long martyre. Et comme un combattant déchiré, mais vainqueur, j'apporte ces lambeaux tout saignants de mon cœur. Prions, comme entre nous il n'est pas de barrière,
Nous sommes réunis déjà par la prière qui franchit 1000 cieux d'un vol aérien. Le sang de Jésus coule et ne dédaigne rien. Ah, dis-le, que parmi les étés remplis d'ailes, c'est toi qui me prendras entre tes bras fidèles, qu'alors nous sentirons tous nos maux s'apaiser. Qu'heureuse, tu mettras sur mon front ton baiser, et qu'enfin délivrés de toute angoisse amère, nous vivrons, ô mon ange, ô mon espoir, ma mère.